kame su. Haimena du ge tukeu de lei kacheube, a lungsing gene a ba ketuâ chu ze, nangnui ze racha gai de lei, zene ketuâbe sam ze pei gai de lei. Zai anui gu ZBA workersme, dage lei ze a suibe sam. Makai zu anui ziemmename ne, anai rangtung ziegene, zai chakpat ra hangge, anui teka, te helak ra hangge, nang ntebei tat ra hangge ze, mpui za wang ze, mpuipeu wang ze, di wang e, mpui miepiebe, chi, zai, ziena, tebei mpui tat chi bamme chize, pass kacheube chi zu rang da. Makai zu, tekuaki mpui hang lei, aiza lu mpui hang lei, sipungki mpui hang lei, anui ne kampui kampui hang lei ze, anui tat ra hang ziene teleu aibe, apau ram zu ze, pass kacheu lei. Aize, Nang ramme ne pa tew gu lei. Kam song pa me ze pa ai gu lu ziegene, Zeme kedei pung ba heu ba. He has the light. He is shining among us. Anui ruge pa shine di lau lei. Suiye keringbe la lei, herasam ge keringbe la lei, i apau herasam pau te ra i ngam mak lei. Ngam kam de ma, de gum ze aram zatme. Tinggîm lam tat ra anui ning ze bam lau, hegui ze bam lau. De gum ze aram zatme, ntua su ze, ntua su ra anui hegui ze bam lau. Mâ te du ntua su lak lei. Kubi ze, zibi ze, i sau lei, i sau lei. Chipau ziegene, nang prepare tew lu de mei? Will you be prepared? Are you prepared? Hebe question ze, railangbe ge i nangnui dage tua gai nei lei. Kedeiperei economy, developed economy, disu dibe ram ne Indiame dage, ngkau gu investment tuâkeu ra mei ze perim ze la de lei. Investment tuâkeube luage, marketing ge, mak zaine production ge, industry ge, job ge, service sector ge, pezat pezat ge economy kekie ne perim rim ze, ngkau gu fund tuâkeu ra mei ze pebe luage nang employ. Babe ze pei ba mi lau, pei ba lau, dui di ka ze, hangchame, hereu le la lei, pe nui ze ripe kai lau. Hangleume, Assam, Manipur, Nagaland ne wang heruai ze bambe luage, mâ pa pelui yibe gum ze, hera pa pelui yibe gum ze namai, mâ pa be ze champriube teiwang herua gai ze collection tew heruai bam gum ze, namai aige, hera pa champriube ne wang heruai ze, yibe ramme misongga la leibe ze, anui haimena ne ngau kam de lei. Pepeu Tingwang, pe na Jisu Khrista, herui ka'nchibe, hangsum ne katcheube ziegene, haimena dage salu pat kai de lei. Guangai bamme, bedam luai bamme, tewmena dage, peize conference gu hingnam yibe. Hera gu herui ka'nchibe ne, pe hinsangne ge, nguada ze pei bam bam lau.